Haidh a h-uile duine, ciamar a tha sibh? Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu snog. Tha mise anns a' chidsin an-diugh, tha mo làmhan glan agus tha apron orm agus tha mi a' dol a dhèanamh brot. So an seo, tha thu feumach air aon uinnean, aon, dhà, dà churran, aon, dhà, trì, trì pìosan garlic agus aon, dhà, trì, ceithir, ceithir buntàta milis. Nise, feumaidh sibh a h-uile càil a rùsgadh, a ghlanadh agus a ghearradh. Nise, ged a thuirt mi a h-uile càil a rùsgadh agus a ghearradh, bidh mise a' fàgail a' gharlic dìreach mar a tha e, is bidh mi ga thagail a-staigh leis na glasraich eile le drudhag ola agus beagan ìm. Còmhdaich a h-uile càil agus sab a-staigh an garlic. A h-aon, a dhà, a trì. So an uair sin rud beag salainn agus piobar. Mullach air. Agus a-staigh dhan àmhainn leis aig teas 200 son 40 mionaidean. Nise, cuimhnich, ma tha thu a' dèanamh càil air an teas, no a' cur càil dhan àmhainn, no a' gearradh glasraich no càil sam bith eile, gum feum inbheach a bhith còmhla riut gad chuideachadh. Ò, sin na glasraich deiseil, tha mi gan cluinntinn. Shh, leis an teas. Tha am pana sin goileach teth agus gu math cunnartach, so tha mi a' dol ga fhàgail son treiseag bheag, agus tha mi a' dol a dhèanamh an stoc agus an coconut milk agam. Tha mi a' dol a thogail às, ò, a' gharlic. Dòirtidh mi a-staigh an stoc agus an coconut milk. Ranaidh mi an garlic. Cuiridh mi air an teas a-rithist. Mil. Agus sùgh liomaid. Sin e a-nise, deiseil, bruich, blàth agus tha mi an dòchas blasta. Tha mi a-nise a' dol ga bhlitzadh agus a' dol ga ghabhail le ceapaire son mo lunch. An toil leatsa brot? No an toil leat a bhith a' còcaireachd? Nach cuir thu dealbh no dhà fon chidsin gu hìseal.